ngana sepeli na mama Vero Mulanga mama Vero pakoyana mama Vero yak pardon pour oleka inapercité donc mama ndoya mama Vero nde akoyi koloba a expliqué bato qui est peuple mokonzi et puis rôle na ye na état ki mama na peuple mokonzi zani nga je préfère mama Vero lo batala chiluba pour ba comprendre que na peuple mokonzi ezala nde Congo mobimba betu bana betu aya lelo tuva lo mo peuple mokonzi tudi bayikila mala mimpa tudi bayikila malo akukala bantu bamwa baluka tena bananga bilumbu to tu bonso tudi bana ba mu Congo mu diaspora tudi bana ba mu Congo ti tu fuila nchini tu fuila chini matu cons e ujulwa ni malwenda tudi mulwa ni chintu chimo ba to tukumbusha ipolitika nambe kadi tukaji tulongana tetu ni tetu bwachi chibo maya to bwachinya mema njimu ndanga tufumwa lelu mwa beu to tukuyikila malwa mimpa mu peuple mokonzi kono no mfana shiji ya peuple mokonzi bidibi amba chini peuple sikidi ye ya souverain kidi ye ya utuenza maluonso nwanga peuple noeli hanyima nukaji nwenda nenu peuple noeli peuple kwehi peuple mokonzi sinye ya peuple peuple kutu vote bantu bonso peuple kutu amba maluonso nwanga peuple noeli hanyima nukaji nwamba malu abuni bwa peuple kani nwamba langa peuple to bwa chini chibo manya to bijibi ntatisha biabuni tuni bana bantu bwamma tu yikila bantu babwa nukadi nunyoka bantu monsu mioyi mibi bwachini chimaya bwachini to kila mamba malo amipa tu angata tetu bonsu bwa tetu kulangusha mutu umwa Kabila pinyo to aleke Kabila tu langana vita tetu ni tetu bwachini bala ya tutomba malo amimpa mu peuple mokonzi peuple qui munanga ba toto kwikala peuple tout le monde debout soulèvement populaire qui dit peuple munanga tout benza soulèvement populaire bolu kuchi sansa ku Congo pays wetu pays wetu tuji baba mangata pays wetu ni ba Rwandais Barwande banga chipeyi wetu kati twetu kati na peuple kena mwakwambanyi peuple kena mwakwamba na shiji yanyi nonga tipe nuka nilongana vita ni peuple bwachini leke la peuple asomba tranquille bwalu peuple munanga malo amimpa peuple mpinje utetu tetu nenu kaba imba nanga to tuenza peuple wambinyi soulèvement populaire bana betu aya kuchi sansa jukai nenu bonsu tudi banye tudi tukatuja ni tuvi mutu ulela mu maternité bwa kena na shini jikuta to kura kena kokuto malu onsu kaya na kokuto mai achana na kuno ayo mai akaji kuleru mukwabo bana betu aya kaji ni tuomba bishi me peuple mokonzi wambinyi uju enza soulèvement populaire bwa bantu bonsu bikala ni tranquillité bwa tumbusha muhaya uju kwetu twetu Hippolyte Kanambe mutu nyoka mutu enza nunku matu konstituja ni tuju mabwa kaji peuple mokonzi uju amba malo mimpa bwa chika no bananga miyo biya chini kana na bananga komanda iso kana na bananga bokechu wa yambo benshi chini o banga chimakuta quel makuta muntu tu angata makuta suju sumba ma immeuble uju sumba ma voiture à danger kadi yebo banga chimakuta bwatu kumbuka ku Bruxelles kuloto ni ko Hollande bwatu kumona kuloko wa luozi
toi kebi makuta mupaya yetu tetu nani bokechwa ya mbubuke ba makuta komanda eso bakeba makuta batetu kula munwe mukali makuta nganya ni wambani nani jina jena ngani uju mundu holisha makuta no yeki mongo jina jena ngani to bana babatu mama Katumbi mumvwasi wamoni kadi Katumbi chimo manyato Katumbi mu travailler ni Kabila benza ma secret abo baji ba manya peuple mu zulula mesu tukadi bu zulula mesu peuple mokonzi tu zululu mesu avant nous toenza malu muishi lelu katona malu eno aji poisa mesu eto adoma nenu kaiba nanga kana nenu bananga to twetu ni tukala debout peuple mokonzi ni soulèvement populaire ni kala koku mulelu tubala mu Hollande tujuba ya bintu ba bimpa kudi luozi tudi ba sanka ba tuwesha maluvu tujuba no bimpa bonero kumaya ni Hollande ni Belgique bantu mama bantu bafuma ku France bafuma ku Italie bafuma ku Allemagne bafuma ku Londres bafuma toni ku États-Unis bafuma babobu kwikala mu peuple mokonzi alors tudi bela meji tudi bamba nuku il faut kwikala ni mioyi mimpa atu esha jipamboli bénédiction nous mukala ni moyi mubi bénédiction kana wena kokuto il faut kunanga commandant eso kunanga Bokechu premier kunanga Kloko aluozi il faut kubananga bolu bobu baji bitu moi Kabila dégage Ingeta